Nyuma ya munini wa gavana kiumia kithiru kubangania kigomano gia kuthiba murimo jwa nyimba, nandi mutaaramu wa mantu ja gisiasa na akathite itua ri, akiuga nandi thirikari ya kaunti ya Meru ni ibatere kuruguka metho na gwitikiria Meru kuri na ugwati. Akiaria augite ni kwonekanire namba inene ya aje ba murimo juju, akiuga uthimani bubu bukeja kuthithwa Meru yonthe, namba iji ikoneka kwethirwa iri nene bukatha. Na gwita na mbere na kuuga kinya kethira gavana Kawira naregere kwa munini wawe ngugi, nabatere kumwathurira ya kurua na nyimba, niuntu tayari nonanitie uchamba na wendi bwa kurua na mpanga iji. Wikendi nthiru nyuma ya obisi ya munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia agwatanite na macibitari mwanya kubangania medical camp ya utheri ntere cia mairi 3, kuthimira akari ba kuu mirimo mwanya mono jwa nyimba, na akari kathumba kwonekana bari na murimo juu jwa nyimba. Nandi Oscar Mutugi uria ni muthuji wa siasa na akathite itagaria riu ria munini wa ngavana. Rere ruria ikurari na scanning ya antu 864, na kuuma kibo kwaumira mpumi cia antu aka 37 bakigwatikana na murimo juria, na arume 24 bagwatikene na murimo juria. But it is also statistic ikwonania kwina prevalence inene ya murimo juu. Kingi Oscar naugite ni untu munini wa ngavana nombite ukuya macibitari mwanya, na agwati mbaru bangi bethira bakiguna akari ba Igembe na utungata buu bwa ugima bwa mwiri. Nandi ariromba thirikari iji ya Meru iria itongeretwe ni ngavana Mwangaza, munini wawe ethire agikirwa inya, kenda akethirwa agitetheria kurwana na murimo juju jwa nyimba juria juwete mpanga ja Meru. Munini wa gavana kwithirwa ombite ku lobby kana kwaraniria na partners baria turonete bezanitie nabo, na gukeza kwithirwa kwina goodwill kinya rutere rwa thirikari. No ethirwa akinenkerwa some of these responsibilities. Gukeza gutuika na kwonania signs cia we muntu kiumbe kwithirwa akiumba ku lobby na ku mobilize resources muthemba juria turonete, then ikeza kwithirwa i responsibility, the main arm ya government ya county itikwona jeka ina kuinyiria mono, then no kwithirwa kwina ithugania ria probably ofisi ya munini wa governor ithirwe ikiongerwa inya kwithirwa bakithithia ngugi ingi za iria. Bungi buria Oscar urotithiritie kiara, ariuga ni untu thirikari ya Meru ni yatejanirie mubango jwa Mountain Run, juria jwaruguritwe kenda kurwa na murimo jwa nyimba ni thirikari nthiru. Oscar ariromba thirikari ya thaiji ya ngavana Mwangaza gucwa mubango juria ikathithia kenda inya yo ithire ikirwana na murimo juu. Program iria ikeza kwithirwa thirikari igetegere ikona jeka babati kumitejaniria niuntu yari program ya thirikari iria yaumire, then at least babati kwithirwa bagi come up na njira ingi ya kwithirwa baki raise mbeca. Na muthiene kiri Oscar na akuga cancer center yaki ni ngavana wa kabere Kiraitu Murungi ikathirikirwe na abisa bakaretwa kuyomba gutetheria anene kurwana na murimo jwa nyimba mono akari bagacwaga utungata bari akui. Tukona kwomba kwithirwa kwina gitumi gikinene kia cancer center iria yari kwambirua aria Meru Level 5 ikethirwa ikiumba kwa equipped kwithirwa antu baria baumite rutere ruru ibakwonokua safari iu cia gwita kuraja gucwa treatment, na initiative iria ni yari initiative injega iria kumbite kuthithua proper equipping na personnel bethirwa bari ku, ataalamu bakutegera murimo juu na kujworia kana kuju manage. Antu ba Meru bomba kwithirwa bagitetheka sana, antu abethirwa rionthe i safari cia barabara bakugita betite gucwa treatment Nairobi na kinya India. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.